Et yo tout le monde, c'est Sajosh, ici on se retrouve sur une nouvelle vidéo, oui, sur Honkai Impact, et 7 fruits du karma, chapitre 40. Voilà, oui, c'est pas comme si j'avais déjà fini Danse de la vie mort et j'étais en train de me dire, ouais go, on va finir le chapitre 17, voilà, parce que je suis qu'à 35%. Mais non, il y a un nouveau chapitre qui est là, 110 jours, je prévois de le terminer vite, et aussi pas faire la connerie de rater certains trucs. Pourquoi? C'est... voilà, il a des récompenses de style comme ça. Voilà. Et je voudrais bien sûr les faire bien avant. Donc voilà. Donc voilà, c'est la ville comme ça, avec le sablier. Il avait une cinématique du début. Je m'en excuse. Oui, oui. Je m'en excuse. De un, c'est parce que... voilà. On l'a pas. Désolé. Voilà. Donc, alors... Ah, je peux... Ah oui, c'est là. Je peux remettre le prologue. On va remettre le prologue, c'est bien. C'est bien pour vous. Voilà, j'ai de quoi vous remettre le prologue. 幸せを育む神が目を開けた。神が夢を紡ぐ。すると歴史という物語が生まれた。神が地を開く。すると世界という箱庭が生まれた。林が茂り、水が音を奏でる。魚が光を誘い、スズメが安眠を与える。だが白昼は荒涼とし、黒夜は静寂に包まれた。幾千万、また幾千万の昼夜がやってくる。それは空が世界に大事な宝石を投げ放つ時まで続いた。流れ星が浄土に降臨し、大地に知恵の精霊をもたらす。こうして山に言葉が、川に韻律が生まれた。それが人類の始まりだった。 Donc voilà, à ce que vous voyez, ben là ça va. On va pouvoir faire 40-1 à 40-4. Et après on a 40-5 à 8. Et on a jusqu'au quoi? On a jusqu'au 12. On a des histoires secondaires, des trucs qu'on devra faire après. Des marques suspectes, ça va être comme le chapitre précédent. Et bien entendu aussi, petite info, ça se passe avec Fua. Donc on va incarner différentes Fua. On aura cette Fua là qui pourra peut-être alterner avec l'autre Fua. Donc voilà, on vous montre un peu. Voilà. Parmi ces deux Fua là, le problème c'est que les deux je les kiffe bien. Je vais plutôt prendre celle qui est derrière quand je pourrai. Armure de combat disponible, on a la Fua là qui fait les attaques normales. Et la Fua de foudre, je prendrai celle de détective. Donc là c'est concentré spécialement avec Fua. Allez, c'est parti. Donc on fait et on y va. Après aussi ça se prépare sûrement pour le chapitre, la partie 2. Parce que là c'est le chapitre 40. Surtout que, pour vous avez remarqué, le truc du dessus là, le chapitre 40, il était en mauve et non en bleu comme les deux autres. Donc peut-être que c'est... le chapitre 40 va nous mettre la fin de la partie 1. Ou alors peut-être que nous sommes déjà en partie 2. Hein. On ne sait pas. Hein. Parce qu'après on a vu le trailer de la partie 2. Mais comme quand on a fini avec Kiana Etsu, on disait que c'était la fin de la partie 1. Ou peut-être c'est toujours la partie 1, mais voilà. Ah ouais, d'accord, Vita. Oh, c'est la Vita d'avant. Ah, attends. Premièrement, cette Vita là, la tenue comme ça, elle me fait penser un peu au petit perso là quand vous avez dans votre base. Hein. Et j'aime bien maintenant le fait qu'ils la font en petite TP. Par contre, que Vita la virtueuse et le nom en rouge, ça m'inquiète. Et ça ressemble autant Grèce, Égypte. Ouais, c'est la Grèce. Ça tient. Ah d'accord, c'était quand Vita. Ça me dit on dirait un animé. Un genre d'animé.
Oh, oh. Ah ouais, ouais, vraiment. Oh, là par contre, je suis content. Pourquoi? どこに行った？ Je mets sur pause, je suis content. Non, je mets pas sur pause. Je suis content parce que c'est une autre ville, déjà de 1. 助けを Et, 求める気配が。 et de 2, c'est ben, en Grèce. Et surtout, ben, on incarne Vita. J'espère qu'on aura la Vita jouable parce que j'attends impatiemment. Je crois que c'était la mère de Vita, mais non. Philo. Philo? T'étais pas sur Tate no Yusha? レッド。おはようフィーラ。何かトラブルが Voilà. 起きたんだよね。そうだとしても、なんでそんなに嬉しそうなの？そんなことないよ。僕は監察官だからね。悩んでる住人がいたら見て見ぬふりはできないんだ。何をなくしたの？一緒に探してもいい？物をなくしたわけじゃなくて、朝からラオディケの行方がわからないんだ。ラオディケ。ああ、フィーロの飼い猫だね。僕に任せて。必ず無事に送り届けるよ。気持ちだけもらっておくね、ギシン。遊び疲れたら帰ってくると思うし、それより朝ごはんにしない？食堂が開くにはまだ早い時間だから食べてないでしょ？実は蜂蜜クレープを作ったんだ。出来たてだから一緒に食べよう。ダメダメ。今はのんきにお菓子を食べてる場合じゃない。ラオディケが危険な目に遭ってるかもしれないんだ。放っておくわけにはいかないよ。危険って？例えばうっかり地下室に閉じ込められちゃったとか、うっかりかがり火に毛を燃やされちゃったとか。それはどっちもギシンの傑作でしょ？空から降ってきた怪物に遭遇して今頃戦ってるかもしれないよ。そうだ、ポロスはずっと安全だけど、いつかはそんな不思議なことが起きるかもしれない。今度オレンジに会った時にそういう摩訶不思議な物語を教えないように言っておかないと。とにかく安心して。ラオディケは無事だから。それにちょっと言いづらいんだけど、もう花壇の修理はごめんなんだ。この間は花壇をめちゃくちゃにしちゃってごめん。木の上にいるラオディケが危ないと思って足をうっかり滑らせて。もういいよ。ブルーとバイオレットにお願いして花壇を直してもらったしね。それにラオディケは無事だった。逆に君が傷だらけになってたじゃない。ベッドで3日間寝てただけだよ。いた。フィーロ、何するの？子供扱いしないでよ。まずは大人らしく振る舞ってから言ってよね。私たちを助けるのが仕事なんだとしても、まずは自分を守るべきじゃないかな、監察官様。心配してくれてるんだね。フィーロったらリツちゃんと同じで素直じゃないんだから、直接言ってくれたらいいのに。多分グリーンが君に説教ばかりしてるのは素直かどうかは関係ないと思うよ。はいはい、安心して。今日の僕はいつもと違って大人な観察官だからね。もうラオディケと友達になったし、探す任務は任せて。決まりだね。さて、俺も受け取ったし、いい知らせを待ってて。待ってレッド。逃げ足が早いな。まあいいや。私もあの子のそそっかしさに早くなれないと。どうして一番そそっかしいビタがポロスの観察官になったのかな。いいことなのか悪いことなのかわからないよ。位置を特定できる足環によるとラオディケはこの近くにいるはずだけど、あまり正確じゃないみたいだ。 Donc on sait que le chapitre doit se finir à 40-1. 40-4. Oh mais c'est trop beau quand même, désolé. Je suis un fan de jeux de la Grèce, hein. Grèce vraiment... J'ai bien aimé avec les Spartiates. Assassin's Creed avec les Spartiates. Et Rome, Grèce, tout ça, j'ai bien aimé aussi. J'ai pas encore joué, mais voilà. J'aime bien. ラオディケはこの足環を長くつけてたのに、どうしてまさか本当に危険な目に遭ったとか？
足がない。この近くでもう少し探してみよう。あそこにいる。Eh mais attends, on dirait le chat de de Perlo, la meuf de l'OMU や là. っと見つけた。フィーロがすごく心配してたよ。さあ一緒に帰ろう。前回のことを根に持ってるのかな。インディゴもここにいたらきっと容赦なくからかってきただろうね。それが友達かとか言って、敵対する中で生まれる感情だって友情と言えるしね。ラオディケ、怖がらないで。僕のこと覚えてないの？僕だよ。いつも煮干しを持ってくるあのビタだよ。まあ煮干しを持って行ってるのはオレンジお姉ちゃんだけど、状況が状況だし少し名前を借りても気にしないはず。そういい子だね。このまま僕についてきて。ラオディケ。ああ、また逃げちゃった。急いで追いかけよう。Est-ce que c'était... Je me demande si là, en vrai, on serait pas retourné dans le passé avant que vous voyez, le chapitre 37-38, de 37 à 39, là, le truc différent avec les deux scellés arrive avec Vita. Est-ce que ça, ce serait pas avant ces événements-là? C'est-à-dire que, alors, Fua est allé loin, parce qu'on sait que Fua va être présent dans... Fua est le perso principal. ラオディケの足跡はバラバラで深さも全然違う。それに落ちてた足はもしかして怪我してるとか、道理であんな態度を取ったわけだね。警戒してるのは僕じゃなくて他の何かだったんだ。そうだよ、僕が嫌われるなんてありえない。ポロスで一番人気があるのはこのギシンのビタだし。きっと事故だよね。あれ、これはこの辺りの足跡は平らじゃない。ラオディケに一体何があったの？これは一体何？ Ah, par contre, ça a été rapide, je trouve. Le... 地震。ああ、今日の早朝、太陽が昇る前のことじゃ。かなり揺れて、その上にあった食器が全部床に落ちて割れたくらいじゃ。うまくは何も感じなかったのかね。ごめん、僕熟睡してたかも。 Ah, Vita, elle a grandi. D'accord, on voit un peu l'enfance de Vita, alors. 直すべきじゃな。みんなも無事じゃったし、別に謝る必要はなかろう。わかった、ごめん。あ、ごめん、僕あのお前ってやつはリラックスさせようと思ったんじゃが、まあいい。お前の好きなように喋ってくれというより、謝るべきなのはわしや。とこに着くようになってからお前たちが見舞いに来て薬と食事を渡してくれたおかげで
わしはこんなに早く元気になれたんじゃからの。遠慮はいらないよ。僕は何もしてないし。そうだ、お礼はオレンジ姉さんやバイオレットに言って、食べ物と薬は彼女たちが用意してくれたから。彼女たちと比べたら僕がしたことなんて。もちろん機会があればあの子たちにも礼を言うが、それとは別じゃ。お前が話し相手になってわしの古臭い話に付き合ってくれたことに礼を言わせてくれ。年を取ると人は口数が増えてしまう。わしの孫は聞こうともしないからな。お前のように優しくて気の利く子が町の記録員になってくれて本当によかった。そんなこと言わないで。今の僕にそんな褒め言葉はもったいないよ。もうこんな時間だし、僕はそろそろ行かないと。パトロさん、またね。まあもうからかったりせんから、もう少しいてくれんか。ごめん、パトロさんが悪いわけじゃないんだ。ただそろそろ今日の仕事を始めないと。何しろ僕の仕事はまるで町の目のようなものじゃな。町の記録の邪魔はしないでおこう。また今度時間があったら来ておくれ。今日の記録はどこから始 Non め mais ようかな。 là par contre je peux rien dire. Je vous m'allez m'entendre le dire, mais je le kiffe vraiment bien, la ville comme ça. 話してた自信が気になる。 Après, un truc que ça soit dans les Assassin's Creed aussi, là je peux parler directement de ça vu que j'ai un peu mis, c'est un peu le thème. J'ai adoré la ville avant notre technologie. Je sais pas si ça arrive à certains. C'est vrai que c'est mieux de vivre dans le futur un peu à améliorer la technologie, mais des fois ça m'aurait pas peut-être dérangé de vivre un peu voilà dans le passé, genre un peu dans la ville Grèce romaine ou aller dans la ville un peu avec Révélation, Odyssée ou alors Origin. 人たちにも Voilà. 聞いてみよう。 Parce que c'est des beaux lieux, bon après ça date. おはようブルー。こんなに早くから仕事かい？働き者だね。そんなことないよ。アンティこそこんなに早くから出かけるなんて珍しいね。ああ、朝っぱらから騒ぎで起きてしまったからな。いっそのこと太陽を浴びに行こうかなって思ったんだ。今朝の地震はかなり大きかったみたいだね。地震？何のことだ？アンティを起こしたのは地震じゃなかったの？違う違う。俺は夜明け前から起きてるが地震なんてなかったぞ。でも街の向こう側から変な足音がずっと聞こえてきてるんだ。足音？ああ、音がかなり響いてて、しかも長い。まるで数百人が一斉に走ってるみたいだ。もしかして運動会とかを開催する予定があるのか？それは聞いたことがないけど。一番情報が早い記録員ですら聞いたことがないなら俺の勘違いなのかもしれない。それにしても一体何の音なんだろうな。 Donc ils avaient entendu des bruits de pas. Oh j'aime bien comment elle commence à courir. Gna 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 gna. Ouais par contre désolé mais regardez même cette meuf là en tenue ancienne, même les tenues comme ça qui sont anciennes, voilà hein. Par rapport à nos tenues maintenant, regardez, c'est bon. C'est des PNJ. Intéressant au personnage jouable. 若お兄さん、おはよう。今日は何の調査をしてるの？ Monseigneur Sian. Ah ouais ça fait bizarre. 足音？特に印象はないわね。アンティが寝ぼけてたんじゃない？それにパトロおじいさんが話してたっていう地震も全然気づかなかったわ。そんな。町の食堂で働いてる私はいつも他の住民たちよりも早く起きてるでしょ。だから彼らが話してたようなことは絶対に起きてないって保証できるわ。でも
確かに変な音は聞こえたわね。しかもずっと続いてたのよ。少し重くてまるでパン生地をグーで叩くような音だったわ。何かを叩く音だね。分かったよ。ありがとうシール。Désolé, en même temps, je l'ai un webtoon en vrai. Par contre, attendez, le milieu. Ah, c'est de l'eau au milieu. Oh, mais c'est même le truc du milieu, c'est trop beau là. Ça, c'est beau. Ah, je vais pas cracher dessus. 足音、それに叩くような音。おかしいな。一体何があったんだろう。どうしていろんな人が別々の音を聞いたのかな。ダメだ。これ以上考えてみても心当たりがない。インディゴに聞いてみよう。彼は物知りだし、何か手がかりを掴んでるかもしれない。そういえば今朝はまだ彼女たちに会ってないな。ワコ、君も今朝にあった奇妙な出来事を調べてるのか？オッケー。あ、うん、そうだけど、アケも変な音を聞いたの？音ってわけじゃないんだけど、まあいいや、ついてきて。この先だよ。ほら、そこの柱。Oh, mais. Bah. C'est qu'un pilier qui est tombé. Attends, petite question. C'est un pilier qui est tombé, mais là et là, il a pas de pilier. Donc le pilier, il vient de où à la base? C'est pas pour être méchant, mais ici, on voit pas où il vient le pilier en vrai. C'est un pilier qui vient de nulle part. Non mais désolé, le jeu ne t'est pas mis en automatique, désolé. ごめん、少し記録させて。どうして？まさかこの石柱が砕けた原因って。どうだワコ、何か発見できたか？柱をこんな風にしたなんて、きっと何かすごいものなんだろうな。そこまでじゃないと思うよ。ずっと手入れをしてなかったからこうなっただけかもしれないし、直してもらえるようにレッドに連絡しておくよ。そういうことか。今までこんなものを見たことがなかったから、ポロスに何かトラブルが起きたんじゃないかって思ったよ。ワコがそう言ってくれるなら俺も安心できる。うん、心配はいらないよ。でもこういう老朽化した石柱は危険だから、問題を完全に解決するまでこっちに来ないようにみんなに伝えてもらってもいい？問題ない。俺に任せてくれ。どうしよう。みんなに知らせるべきかな。いや、一体何があったのか今はまだわからない。もう少し手がかりを集めてからにしよう。アンティの話によるとこっちの方だと思うんだけど。これが足音。叩くような音だ。 Ah, et c'est des bêtes honkai qui sont là. C'est des bêtes honkai. Ouais, parce que là, ce qu'on vient de voir, c'est une bête honkai. どうして？ Ah, la foi qui tue des bêtes honkai, oui. La foi détective. Oh, elle a... あなたは。
Ah, donc déjà, chapitre 42, acte, épisode... Chapitre 40, partie épisode 2, on voit déjà ça. ウーシャ姉さん、これは一体何？私たちはどうすれば。相手に攻撃するつもりはないみたい。 Ah d'accord, en vrai, il a plusieurs 私が vitas. おとりになるから、みんなはその隙に急いで逃げて。ダメだよ、子供をここに残すわけにはいかない。そう慌てないで。私たちは子供じゃなくて、昔からこの町にいる代理人だよ。だから安心してここから離れて。あとは私に任せても大丈夫。それに私もすぐに逃げるから。ウーシャ姉さん。オレンジ姉さんの言う通りだ。迷惑をかけないように急いでここから離れよう。そう、相手に気づかれないうちにこっそりとここを離れ。まずい。 Oh non, Vita la tolérante. Vita, et quoi, 2 Vita? ワコ、 Cyan. Ah d'accord, elle a plusieurs Vita, ouais. Vita la tolérante, donc la Vita orange et Vita vert. 心配しないで、オレンジ姉さん。助けに Et 来たよ。 donc voilà, vous pouvez appuyer sur le bouton démonstration de compétences en haut à gauche en combat pour voir les commandes de l'armure de combat déployée, ainsi que la vidéo de démo pour apprendre plus vite les techniques de combat. Voilà. Ouais. Ok, bah en vrai vous avez ça. Bon moi ça j'ai pas besoin. Parce que moi je sais comment me battre avec une foi. J'ai même pas pu utiliser mon ulti. J'ai pas やっ pu. ぱりすごい。ワコ、それに知らないお姉さん。 Wako, Wako, Wako. Désolé. オレンジ姉さんこそ襲われたのに大丈夫？もちろんワコが駆けつけてくれたおかげだね。そしてこちらのやっぱりみんなと連絡がつかない。ごめん、緊急事態だったから紹介してなかったね。オレンジ姉さん、彼女は僕が偶然出会った観光客のフカさんだよ。今見たように本当にすごい人なんだ。フカさん、こちらは雲社のビタ。僕と同じようにこの町で代理人をしてるんだ。普段はオレンジ姉さんと呼んでるんだけどね。助けてくれてありがとう、フカさん。 Ils auraient dû mettre entre parenthèses orange pour savoir. でもフカさんはポルスの住人じゃないよね。職業は観光客なの？どんな用事でここに？本当のことを言うと、どうしてここにいるのか私自身にもわからないんです。彼が言ったように私は普通の観光客だったんですが。 Ce jeune garçon c'était une jeune femme. Attends, vous dites jeune garçon mais elle a un corps de femme. ああ、もう限界です。 Là on va apprendre donc c'était... Là on voit la recherche... Oh on voit son どうし petit... てあなたみたいなグズグズする人がいるんです？ Désolé, 新しい世 mais 界を là... ちゃんと見てみたいとか言ってたくせに。 Désolé, fou... Ah mais dans cette tenue là elle est... Vous savez que je commence maintenant à avoir des problèmes. Durandal je commence à la kiffer en faisant sa quête d'histoire. Foua, même chose. Je vous dis un truc, si on a de nouveaux persos de Foua, qu'on invoque une nouvelle fois, je dois mettre une tier list et je dois mettre Foua. Foua, je sais bien que j'ai mis ami ou ami, voire plus. Elle, je vais mettre femme à épouse et un Foua. 一つ目の目的地に2週間もいたなんて。一体 Ou non, je vais peut-être laisser ami, voire plus. De toute façon, ami, voire plus, c'est amitié. Mais s'il peut avoir une relation plus qu'une せ amitié, っ voilà. かく自由に旅ができるのです。慌てる必要なんてないでしょ。相場感化のようなことをしていてはこの世界を理解できませんよ。だったら何です？馬が貧弱すぎるから？それとも花が綺麗じゃないとか？家にいる時よりものんびりしてるなんて。
これ以上おばあちゃんになるつもり？旅行に対する私たちの認識に大きな違いがあるようです。どうりであなたは毎日文句を言うのですね。すみません。あなたを旅行に誘うべきではありませんでした。何せ私たちは性格が違いますから。誘ったことで自由を愛するあなたを束縛してしまったようです。は？ちょっとあなたと同じようにお年寄りらしい生活を好むとでも？あのね、もうとっくに飽きてますよ。本当にすみません。違うんです。だからもういい。道同じからざれば愛ために計らず、もう付き合えません。解散だ、解散。式の律者が言ったぞよ。彼女はいつもああですね。テキパキとしています。もういい。我は一人で風景を楽しむぞよ。ええ。ここの景色は昨日とはまた少し違いますね。本当にあやつを呼び戻すつもりがないのか？式の律者は自由気ままな性格です。無理に私たちのペースに合わせてもらう必要はありません。結局のところ、仲間とは同行者という意味だけではありませんから。それに今のはあくまで怒りの言葉で、本当に違う道を歩くつもりはないと思いますよ。はあ、ソチは相変わらずデクノボーみたいな人ぞよ。でも今までとは少し違う気もするぞよ。具体的にどこがどう違うか我もうまく話せぬが。では荷物を Oh, まとめて c'est le 出 FF. 発の準 Putain, 備を j'avais しま jamais しょ vu う。 des personnes agir avec で des も FF. ソチは今 Livre de fou. もう少ししたら式の律者は私たちの代わりに次の目的地を見つけてくれるでしょう。 Ah, d'accord. Et donc, en vrai, ils se sont séparés. Waouh. Ah ouais. すみません。ちょうど旅行シーズンだったようですね。近くで予約できる部屋は客室ではないここしか残っていませんでした。別に良いではないか。ベッドも布団も柔らかいし、洞窟で寝泊まりしてた頃よりずっとマシぞよ。それもそうですね。よく考えてみると、洞窟で寝泊まりしてた頃も結構自慢だったぞよ。自慢？そう、当時は我がそばにいたから、ソチは一人ぼっちではなかったぞよ。だから復帰と除夏の努力を無駄にしていない自分を偉いと思ってるぞよ。ただ我が居眠りする時間がどんどん長くなって、はっきりと起きている時間がどんどん短くなっていったことは残念だったぞよ。ソチの話し相手になれる時間もおのずと減っていったぞよ。でも今は違うぞよ。クライン、それからあの博士たちのおかげで、これからはずっとソチのそばにいられる。そう考えると、今回の世界旅行が終わったらもう一度信州に行ってみるのもいいかもしれぬな。当時の友たちの子孫を見たりして。今回は一緒にお祭りを楽しむぞよ。おいしいものをいっぱい食べて、それからおいしいものをいっぱいいっぱい、おいしいもの時間はたくさんあるぞよ。そうですね。時間はたくさんあります。その時、異様な感覚がフカの心を襲った。
の瞬間緩んでいた負荷の神経は再び緊張状態に戻る。気のせいではないと彼女ははっきりと理解した。その声は部屋の外から聞こえてくる。Voilà. Oh, c'est... Oh, ah, vas-y. Mais attends, je pense... en fin de vidéo, on va voir les fous A, mais je pense que son skin, là, je pourrais l'avoir pour un des fois. Parce que je sais bien qu'il y a des trucs où si j'améliore un cube, parce qu'il me faut des médailles, et que si je peux le débloquer une nouvelle tenue d'aile, et de nouvelles compétences, comme avec... je vais vous montrer. En fin de vidéo, je vous montrerai. Putain, vous savez que ça me rappelle des événements. Ici, avec le corbeau et Chacal, il y avait un événement de détective avec Fua. Ah merci, je peux enfin courir. Je vais voir dehors. Oh, c'est beau. Ah d'accord, c'était une fenêtre. Attends, je suis en train de faire un jeu d'horreur ou quoi? Un jeu d'horreur version Genshin Impact? Mais c'est vrai que ce serait bien. Un peu une scène comme ça, horreur. どういうこと？何らかの力が私の心を読んでいる。負荷は思わずよく知っている仲間のことを思い出す。式の律者。帰ってくるのは静寂のみ。その静けさに彼女の心はますます重くなっていく。あの律者なら自身の傑作を見せることを惜しまない。しかし彼女の他にこんな風に人の心を見破る力を持つ者はいるのだろうか。Ah bien, ça s'est pas mis en automatique. 不意に負荷の心に答えが浮かび上がった。しかしすぐに彼女はその考えを否定する。たとえスーがまだ生きているとしてもこんな回りくどいことなどしないはず。私はまだ正気を保ってるのでしょうか。理由もなく負荷はふとそう思った。無遊病ではなく私が自身の心と会話しているわけでもなく。しかしその瞬間彼女の心に違和感が生じた。いいえ違う。今の言葉は私の考えではない。そんな風に疑ったことはないから。まさかこの声は私がそう考えるように誘導している。その通り。この声はあなたがそう考えるように誘導している。それはとあることを引き起こすための必要条件なのだから。その考えが生まれた瞬間負荷の心臓は勢いよく跳ね上がった。まずい。Ah d'accord, et puis elle a été TP ici. 深さん。すみません。どう話すべきかを考えていました。簡単に言うと私は2人の友人と一緒に旅行をしていたのですが少し予想外の出来事が起きて目覚めたらここにいたのです。ところで2人はこんな女の子を見かけていませんか？身長はこのくらいで白い服を着ていてこんな玉に座っていて空中に浮いているんです。名前は復帰の書と言います。ごめん、わからないんだ。外から来た人は。
初めて見るから。やはりそれもそうだ。相手は2人の子供だし、ここの建物や服装を見る限り彼らにとって私は浮いている異邦人といったところでしょう。ごめんねフカさん。この町の管理者である私たちは帰る方法を探すのを手伝ってあげるべきなんだけど、ポロスによく知らない強い怪物が現れたから、住人たちを守るためにフカさんにはしばらくここにいてもらいたいの。お願い、今回の件が解決したらちゃんと協力するから。怪物って崩壊獣のことでしょうか？崩壊獣？今私が倒したものです。私が知る限りではあれは崩壊という災害によって生まれる怪物です。理論上はもう現れないはずですが、2人は今までああいった存在を見たことがないんですね。崩壊がここに現れたのはきっと深い理由があるはずです。よかったら私も2人と一緒に崩壊獣の危機を解決したいと思ってます。もしかしたらその途中で帰る方法を見つけられるかもしれませんし、どうでしょうか？ぜひそうしてほしいフカさん。ええ、では今から私たちは仲間ですね。よろしくお願いします。奇妙で知らない町になぜか出現した崩壊獣、そして旅館で聞いた人の心を読める声、心当たりがないことばかりが起きている。今は時間をかけてゆっくり考えるしかなさそうだ。D'accord. こうして崩壊獣の弱点を攻撃すれば、すごいフカさんの前ですごい怪物たちがまるでうわ、putain, ça je l'avais. 倒されていくね。今私たちの前にいるのは最もランクの低い崩壊獣、突撃型崩壊獣ですからね。つまりもっと強い崩壊獣が現れるかもしれないってこと？その可能性は否定できません。どんな怖い敵なんだろう。いえ、そんなに心配する必要はありません。普通なら崩壊獣の誕生には一定の規則があります。その原因をなるべく早く見つけ出し根源を消せば、そこまで大変なことにはならないはずです。なるほど。じゃあフカさんよろしく。次は Attendez, フカさんこっち。 attends, je peux pas avancer. Tu es où? Vita, Vita bleu, Vita vert. J'ai Vita vert, j'ai dit Vita la savant, mais pas Vita mère. Hein? Vita orange? Ah, Fua peut facilement déclencher la faiblesse des ennemis. Les couleurs des faiblesses de l'ennemi apparaissent au-dessus de sa tête. Infliger des dégâts de cet élément. Faiblesse d'explosion, ok. Faiblesse de concentration. Et faiblesse de charge.
Ah, d'accord. まずい、建物を壊し始めてる。二人とも気をつけて自分の身を守ってください。 Ah, d'accord, je suis en train de je me dope en vrai. D'accord, ouais, calme-toi. Je suis en train de doper ma foi. Mais attends, ma foi, elle était dopée. 終わりま C'est した。 quoi toutes ces attaques qu'elle m'a lâchées? でも今の力場は一体バルキリー装甲の形態は外部の力の影響で突然変化したりするんでしょうか。フカさん、大丈夫？ええ、私にとってこういった崩壊獣は手強い相手ではありませんから。ところでさっきは崩壊獣が現れる方向を正確に教えてくれましたが、異変に気づいたからですか？違うよ。ただ朝に町のみんなから崩壊獣が現れる時の特徴を聞いたんだ。僕は記録員で町のあらゆる詳細を記録してる。だから常識では説明できない破損があったり変な音が鳴ったりするとシステムが僕の代わりに崩壊獣の大体の位置を割り出してくれるんだ。これはこの町の監視カメラみたいなものかな。リアルタイムってわけじゃないけど、異常が起きてる位置を特定するには十分なんだ。怪物が出現する時の法則を合わせると当たらずといえども遠からずかな。なるほど。和光君は賢くて注意深いのですね。でしょ。和光のことを気に入らない人はいないって前から言ってたの。和光はポロスで一番人気のある代理人なんだよ。私ですら羨ましいって思っちゃうくらいにね。オレンジ姉さん、また僕をからかって。からかったりしてないよ。本気で和光のことを褒めてるの。僕には褒めてもらえるところなんてないよ。ところで代理人というのは一体何ですか？代理人は代理人だよ。町の公共的な機能を維持する責任を負うの。つまり他の住人たちの代理人ということでしょうか？そう解釈しても大丈夫だよ。この町の歴史は創世神話まで遡るんだ。だからこんな長い文明を途絶えさせるわけにはいかなくて。どうやら責任重大のようですね。和光君、他に崩壊獣が出現する可能性のある場所はありますか？ないよ。怪しいところは全部探したんだ。フカさん、どうしてそんなことを？普通なら崩壊獣は急には現れません。ここに現れたということはこの近くに崩壊エネルギーが異常発生し集中している場所が存在するはずです。でも僕たちは何も発見していないし。それに崩壊エネルギーって何？そうですね、それは高次元空間から来るエネルギーで崩壊の根源とも言えます。崩壊に関する事件を徹底的に解決したいならその場所を見つける必要があるのです。でも今辿ってきたルートから考えると私たちはすでにポロスを一周して調べたはずだけど。待って、まだ調べていない場所が一つだけあるかもしれない。和光、それって。Oh mais non, attendez. うん。
ごめんなさい深さん。二人で相談したいから少し時間をもらってもいいかな。もちろんです。そちらの都合に合わせます。二人は揉めているようです。何か言えない事情でもあるのでしょうか。アンティークな異国風の建物。街の見た目からは浮いているように見えるほど発展した技術。幼い代理人たちに管理されている街。ここは本当に地球？それにこの空は。Bien, mais ça m'énerve. Pourquoi l'automatique se met pas tout seul des fois? Des fois, voilà. 深さん、一つまだ調べてないところがあるんだ。この町の博物館なんだけど、博物館は特別な意義がある場所だから、深さんにはその存在を教えてなかったんだ。ごめんなさい。謝る必要はありません。私は事故でここに迷い込んだ異邦人ですから。二人にとって博物館はとても大事な場所なんですね。でもいいの。一緒に過ごしてみて。私たちは深さんなら信じられるって思ったから。あそこは普通の住人たちには開放してないんだけど、和光と話し合って深さんが手がかりを探すくらいなら問題はないんじゃないかって。信頼してくれてありがとうございます。ですが普通の住人たちに開放していないということは、比較的に閉ざされた空間なのでしょうか。もし崩壊獣たちがそこで誕生したなら、今のように街中をうろうろすることはないと思います。でも手がかりを入手できるなら試す価値があるよね。あそこには街の外の歴史が多く保存されてるんだ。だから深さんが帰るために必要な情報を見つけられるかもしれない。ポロスに現れた災害は本来なら僕たち代理人が解決するべきなのに、深さんを巻き込んでしまって本当にごめんなさい。だからせめて深さんの力になりたくて。ありがとうございます。どういたしまして。博物館はこの先にあるんだよ。まずい。オレンジさん、どうしたんですか？博物館に入るにはここのギミックを解除してその奥にある隠し扉を開けなければならないの。博物館は大事な場所だから二重の保険が必要で。でもギミックを解除する方法が載ってるノートを私たちは持ってないの。でもこの辺りに関連するヒントがあるってインディゴが言ってた気がするよ。それなら周りを探してみましょう。ギミックを解除したければ対象の松明に火をつけない何か不思議な力が助けてくれているのでしょうか。 Brasier brûle les obstacles. Ok, il peut brûler les obstacles. Attends, elle a changé d'apparence, comme ça. Très bien. Oh là, par contre, désolé. Attendez, je vais aller où en vrai? Ah, c'est là? Ah, c'est là. D'accord, je vois. J'ai trouvé un trou, les gars. Ah d'accord, Fua, elle change de tenue rapidement. 深さんすごい。博物館はこの扉の下にあるんだ。深さん行こう。Oh, ah ouais, ouais, mais le musée, on le connaît ce musée-là. 博物館は地下にあったんですね。 Bon, c'est une zone un peu réutilisable, ça. こ
この博物館は普段はめったに人が来 Oh ない。 putain, j'ai horreur, je suis en train de lire un webtoon, je suis en train de descendre où je dois m'arrêter, je veux remonter pour lire et ça remonte directement tout au-dessus. Ça m'énerve. 二人みたいな子が他にもいるのですか？一緒にポロスを管理してるピタは7人いるんだ。カラー順に紹介すると、1人目はレッド、義神のピタ。彼女は町の観察官でとても熱意がある子なの。むしろ暑すぎるからたまに困っちゃう時があるけどね。レッドの次はオレンジ、雲舎姉さんのことだよ。その次はイエロー、本葬のピタ。誠実だから素朴や純粋って表現してもいいかもしれ Oh, ない。 il y a trois そう Vita. だね。 Vita これを見 orange, てるから tolérant 思わず世話をしてあげちゃう et くらい red. なの。 Vita red. 次はグリーン、自立のピタ。彼女はここの裁判官でとても厳しいんだ。でもしばらく一緒にいると彼女にも可愛らしい一面があるって気づくよ。次はブルーの僕、そして次はインディゴ、尖閣のピタ。彼は僕たちの中で一番聡明で一番大人なんだ。ワコウは彼に憧れてて、その言動をこっそり真似したりしてるんだよね。オレンジ姉さんもうからかわないから。さあ、紹介を続けるね。最後はバイオレット、調和のピタ。彼女も情熱的な子でいつも不思議なことを考えてるの。町ではさまざまなお祭りや催し物を管理してるよ。性格はそれぞれ違うけどお互いに誠意を持って接してるんだ。二人のようにですよね。みんながここにいなくて残念だよ。フカさんを紹介したかったな。きっとフカさんも彼らのことを気に入ってくれると思うの。その機会を楽しみにしています。みんなが崩壊獣に遭遇したり怪我したりしてないといいんだけど。確かに気になる手がかりがないか急いで調べましょう。この博物館にある展示品にはどれも詳しい紹介があるんだよ。 Attendez, je peux simplement... うん。 Ah, mais on est à la fin. On est au... J'ai pas vu, mais on est déjà au 研究 4. できるね。 What? Examiner... Attends. Examiner le produit. C'est ça la quête. この陳列ケースに何も入っていないのはまだ準備の途中だからでしょうか。この何も入っていないケース自体が一つの展示品なの。不思議ですね。どういう意図があるのでしょうか。僕たちにもよくわからないんだ。ここはポロスが生まれた時から存在してて、この展示品も当時からこうなってるの。もしかしたら街を作った人にとって何か特別な意味があるのかもしれないね。 Ah, comme vous voyez maintenant à partir de chapitres, à certains chapitres, maintenant le F vous pouvez pour courir plus vite. C'est vrai qu'ils ont fait ça. Et voir, examiner le produit. Hein. On peut こ toujours れ examiner. は見た目は普通の時計と大して変わらないけど文字盤は12進数ではない5、10、15、15進数の時計。これは数百年前によく使われてた時計だよ。こういう時計はしばらく経つと誤差が出てくるから、明らかにおかしい時は調整して組み立て直さなくちゃいけないの。今はもうほとんど使われてないよ。そういうことだったのですね。でもこの上にあるメモリが15になっているのは何か特別な意味でもあるんでしょうか。意味？特に意味はないと思う。時計はどれもこうだよ。強いて言えば数字の最小公倍数と関係があるのかも。Voilà, voilà.
Vous êtes un peu en retard, les Vita, hein. Oula. Nouvelle archive débloquée, d'accord. どうして彼が。やあ、やっと会えたね。もう一人の探偵というより助手さん。 Wow. 狩人から獲物になったわけだけど、感想は？ C'est qui? 君の実力は知っているよ。もちろん少し厄介な君たちの大主教のところから。 C'est quoi la voix de cette meuf? C'est qui こ parle? れは恐ろしい力だった。しかも君は聡明な頭脳を持っている。誰かがたまたま僕を追いかけていなかったら、自ら獲物を演じ君を誘い出す機会なんてなかっただろうね。だが大丈夫、全てが終わる時間だ。モリアーティ。どうして彼がここの展示品に。深さん、陳列ケースの中にいる人のことを知ってるの？ええ、彼は私の敵と言うべきでしょうか。敵？想像できない。深さんも誰かを敵だと思ったりするんだね。じゃあ彼はすごい悪人だったりするのかな？そうですね。彼は様々な罪を犯しました。ですが当時の状況は少し特殊でしたから、簡単に彼を純粋な悪人だと定義することはできません。彼は聡明な人というより狡猾な犯罪者でした。彼にとって犯罪は過ちではなく、称賛されるべき芸術だったんです。そんな人がいたなんて。過去に何かトラウマでもあったのかな？いいえ、彼にとって犯罪は彼自身の才能を見せる機会だったのです。でも自負しすぎたせいで、最終的にその才能は彼の足を引っ張りました。賢い人でもそんなバカなことをしでかしたりするの？ええ、当時私は理由があって彼を追っていました。だから彼にライバルの一人だと思われ狙われていたのです。彼のもう一人のライバルと共に陰で何回も対決し、最終的に命を懸けたこともありました。ですが私が知っている限りでは、彼は何年も前に死んだはずです。どうして今ここにいるのでしょう。ごめんね深さん、力になれなくて。大丈夫です。もう遠い昔のことですから。他の展示品を見てみましょう。C'est toujours pas fini. Oui, non, je veux terminer assez vite pour pouvoir jouer à d'autres jeux. Parce que je vois, comme vous savez, je fais une quête par jour. Aussi farmer ceux que je dois farmer vite fait là. Et après, voilà. 私の記憶が正しければ、種というタイトルの展示品もあったような。深さんにはこの展示品を一番最初に紹介するべきだったね。ポロスはこの上に築かれた町だから。え？これは普通の小石じゃなくて、神聖を創造した流れ星のかけらなの。うん。ポロスでは誰もが知っている歴史だよ。伝説ではもともとここには人間が存在してなくて、はるかはるか世界の果てで幸せを育む神が目を開けた。神が夢を紡ぐ。すると歴史という物語が生まれた。神が地を開く。すると世界という箱庭が生まれた。林が茂り、
水が音を奏でる。魚が光を誘い、スズメが安眠を与える。だが白昼は荒涼とし、黒夜は静寂に包まれた。幾千万、また幾千万の昼夜がやってくる。それは空が世界に大事な宝石を投げ放つ時まで続いた。流れ星が浄土に降臨し、大地に知恵の精霊をもたらす。こうして山に言葉が、川に韻律が生まれた。それが人類の始まりだった。そんな神話もあったのですね。違うよ、フカさん。これは神話じゃなくて、この町であった本当の歴史なの。その通り、目の前にある流れ星のかけらが最高の証明なんだ。命を創造する流れ星。確かに流れ星を崇拝する集団は存在するけど、その風習と歴史がポロスと同じだとは考えにくい。でもピタさんたちの表情は嘘をついているようには見えない。それに謎も一つだけじゃない。展示品のジャンルと下にある説明から考えると、この展示品たちは性格が全く違う2人によって置かれたんだと思う。展示品に一定の法則はなく、内容も奇妙なものが多い。わけがわからないものばかりだ。それにあのモリアーティも、一体誰がどういった目的でこの博物館を作ったのでしょう。オレンジ姉さん、緊急の事件が起きた時の警報が鳴ってる。きっと町が大変なことに。Et voilà. L'acte 1, oula, l'acte 1 est déjà fini, c'est bien. Bien sûr, on a des histoires secondaires, on a des petits trucs comme ça que je vais pouvoir faire. Que je vais faire vite fait comme ça pour le plaisir. Et on a des marqueurs, ce que je vois. Je vais le faire bien sûr de mon côté, ça. Voilà, on a débloqué certains trucs dont... Ah, on peut améliorer, d'accord. Avec les plumes, on peut améliorer... On peut améliorer, voilà. On peut améliorer, ouais. J'ai déjà amélioré ça, je vais l'améliorer à un certain niveau. De toute façon, là, ce qu'on peut faire, on peut améliorer les 3. Donc moi, ce que je vais faire, peut-être améliorer niveau 10 chacun. Et puis continuer, bon voilà. J'espère que la vidéo vous a plu, donc c'est un truc assez bien. Moi, je vous conseille, dès que vous faites ça, faites le niveau. Parce que regardez, vous débloquez si vous avez des points. Donc là, c'est les sucettes, il vous en faut. Donc il m'en faut 4800, vous avez quand même des bonnes récompenses. Vous avez les récompenses du chapitre, donc vous pouvez le refaire à la fin du chapitre. Mais vous débloquerez que ces récompenses-là que vous voyez. Par contre, quand vous avez les récompenses à durée limitée, vous pouvez en gagner plus. Comme, voilà, cette Bronia sauvegarde. Voilà, vous pouvez gagner quand même certains trucs. Voilà. J'espère que la vidéo vous a plu. J'ai bien aimé ce chapitre. Je vais un peu le farmer. Après, je vais faire d'autres trucs. Voilà. J'espère que la vidéo vous a plu. Likez, commentez, partagez. Abonnez-vous à ma chaîne YouTube si ce n'est pas déjà fait. Lien en description de ma chaîne Twitch, mon TikTok en description. C'était RCR Sajoche et on se retrouve prochainement dans une prochaine vidéo. Allez, ciao. Et vous avez en fin de vidéo la playlist si vous voulez revoir les épisodes ou voir les prochains épisodes s'il y en a d'autres à venir. Ciao.